Khristu sungah kong it zui nu le pa u le naute, Lai Siangtho Lui sungah Israel innkuan pen Pasian lenggah puan hi a, lametna lianpi tawh a suan lenggah phungte hi hi. Tua ahih manin Topa in ah thumaanna lamen a, ahi hangin sisan luanna kimu in, thutanna lamen a, ahi zongin kahna awging kiza hi, ci-in ah Isaiah kamsangpa in ah hong thum, hong tau ngeng uh. Israel mite in ah Topa lamet gah hoih gah phate hong gah loh tak ciangin, Pasian Israel a lenggah huan pen minam dang kumpite bawlsiat totcilnate thuaksakin, amaute khut sungah saltanna hong thuaksak lai hi. Ahi hangin Yahweh Pasian in a gam uh ah amaute ka koih kik ding a, tua ka piaksa gam panin kuamah in amaute lakhia kik ngei nawn lo ding hi. Israel a dingin ah vandaitui ka bang ding hi. Amah in unok pak bangin pak ding a, Lebanon gam bangin kip ding hi. A dawnte mengkhia ding a, a melhoihna olive kung bangin ama namtuina Lebanon tamtak kung a bang ding hi. Topa note Pasian ci hi, ci-in ah kamsangpa Amos le Hosea te tungtawnin ah Pasian Israel mite a itna hong tangko hi lai veve. Tua manin ah tu unaute, eite in ah khat veivei i mawhna sungah hong nusia, hong taisan tawh a kibat hangin ah, i thuman lohnate, i gitna lohnate ah bawlsiatna hong pia tawh a kibat hangin ah, i biak Pasian pen mawhnei mite hong nusia cip, hong taisan dildel Pasian hi lo hi-in ah, hong it hong ngai, hong zong hong cing hong kem, hong don hong khoi, amah lim le vang nuai-ah hong huai nuam, hong pom nuam Pasian ahi hi, cih tuni hong theisak. Tua manin Topa Jesu Israel gam om lai-in thu a gen lai-in ah, Jerusalem khuapi en, aw Jerusalem, Jerusalem, akpi in a kha nuai-ah note a huai nop bangin kong huai nop hang note na tel kei uh, ci-in ah Jerusalem a itna hong lak lai, khitui nul lai hi. Tua manin ah hih Pasian in ah a tul ngei lo a itna tawh ama gam luah dingah a teel Israel minamte a itna siksan in ah, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu in gupkhiatna tangthu luanzia hong gen ahi hi. Pasian in lenggah huan neipa hi a, lenggah huan pen ama gam ahi hi. Khuavak tungah a kiciam nasemte pen amah tawh thuciamna a bawl masakpih Israel minamte hi a, sunkim nikai lam le lamah a kiciam nasemte pen minam dang, Topa Jesu hong pai mateng Pasian a nei lo, lametna zong a nei lo, thuciam thak a ngak Gentile lawkite ahi hi. Hih pen Topa thuciamna bek tawh ei namdangte khempeuh in teeltuam Israel minamte mah bangin ah gamluahza hong ngahsak hi. Hih in ah mizawngdai paam, meigong tagah, nampi namneu, maitom maisau, a el lo, deidan a nei lo, a huamkim eite telh zawh loh Pasian thuciamna le hong itna le gupkhiatna thu luanzia ahi hi. Tua manin ah tu unau nu le pate, eite in tuni in ah Topa lenggah huan ei Khenmu Catholic Pawlpi sungah i nungta hi. Tua manin ah Topa Jesu in eite pen lenggah um thak le lenggah tui thak dingin zong hong deihte ahi hi. I ngaihsutna lui hoih lote khemkhia in nuntakna thak tawh Topa deihna tawh nungta ding cihna hi. Tua ahih manin Pasian in ei mawhneite hong hehpih siamin, a bawlsana khempeuhte itna tawh a kepna phawk in ah, amah lenggah huan sungah a om nai lo i sanggam i u i naute, hih itna lenggah huan i pawlpi sungah i tunpih i luhpih zawh nang, amaute tawh Topa tawh lungdam ko-in i phatkhop theih nadingin ah hanciam ni. Tua in Topa thuphate sansiamna le nuntakpihna ahi hi. Tua manin Misiangtho Paul in tuni Lai Siangtho nihna sungah lungsim cihtakna le Topa kihtakna itna tawh thu na mang un. Mihingte nasem bangin kingaihsun loin Topa na a sem bangin kingaihsun unla, na nasepna khempeuh uh ah hanciam takin sem un. Tua hileh Topa tung panin thaman na sang ding uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa ading maitai tak le lawp takin ah nu le pate, nu le pa panmun vaipuakte, Pasian nasemte, Pasian nasepna vaipuakte i sem hiam? Khangnote in zong, tanu tapate in zong Pasian mai le nu le pate tungah i zuih ding thute vaipuakte i zui zo hiam? Eite tungah huhna hong ngente huhna i pia zo hiam? Lungleng khuangai-a kep ding don dinga a kilawmte i donkhial i kemkhial sa lai hiam? Topa aw, nangmah le huhna kisam ka lawmte, ka gualte lungdam maitai taka ka huh zawh nadingun na Kha Siangtho hanna hong guan ta in. A ngah nuam pa, a ngah nuam nu ka hih ding sangun a piakhia nuam, a piakhia zo ding nu, a piakhia zo ding pa hong hisak ta in, ci-in tuni-in ah eite in ah i kithawi ding ni, i kawnggak i gak ding ni, a kisamte huhna i pia ding ni hi, ci zong phawksiam ni. Tuni Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Isaiah in hong thugente in ah i zak ciangin ah tha i ngah mahmah, i lungdam hi. Amah in Topa a kimuh theih lai, i nai-a a om lai-in ah thu ngen un hong cih ngiungeu mah bangin, Topa i mit tawh i muh theih loh hangin eite tawh hong omkhawm tawntung a, i thungetnate zong hong dawng den ahih lam hong theisak hi. Topa in mawhneite a mawhna tawh a sih ding uh a deih Topa hi lo-in ah, kikhelin amah kiang a zuan kik ding a deih Topa hi. Tua manin kamsangpa in ah Topa lungnem lungduaina le hong itna pen gupna i ngah nadingin ah i zatsiam ding deihna tawh hong gen tadi hong pia hi, cih zong hoih takin phawksiam ni. Tua hi a, kipuahphat ding a kul omte a hun om lai, i nunna ni a tak lai-in ah kipuahpha ni. Vai nunung guah sian lap cih paunak i tuah khak ding i zekai khak lauhuai hi. Tua manin tuni nang le kei in ah Misiangtho Paul in, kei ka nuntakna in Topa hi, ci-in ah vantung gam a cial thumna, a dawl thumna a tun ciangin ah, hih leitungah ka thawhgimnate lellel ka ngah ding vantung nopsakna ka tehkhak ciang bangmah hi kei ve aw, ci-in ah hih singlamteh nuntakna i manphat zia tel. I Tonu Maria in zong Topa Jesu in mihing suahna a sung lai-ah hong lak a kipan a suah a kep Calvary tulsing nuai-ah a ding ngiungeu, a dikbum ah Topa i singlamteh puaknate a thuak ngiungeu, a zuihsiam, a telsiam Tonu hi. Tua leh Pentecost pawi ni-in ah nungzuipite le thuhilh masate tawh gualzawhna Kha Siangtho Pasiante hong sang un ah, tuni i pawlpi in tua nuntakna sungah a kihel i hi. Tua na gimna tawlnga i cih singlamtehte pen tanglai misiangthote bek tung le misiangtho Paul-te tung bek hi lo, tuni i khamgam le nang le kei tungah zong om hi. Hun khat lai-in ah Khristian pawlpite bawlsiatna a thuak ci dia, i singlamteh phuhnate kisusia. Tuni a kisuksiat hangin ah tua teng mun panin ah Topa in a thahatna hong lak. Kamsangpa Elijah in ah Baal kamsangte tungah na Pasian le kei Pasian a cih mah bangin ah, i Topa in ah tanglai Pasian le tuni nang khangthakte i Pasian hihna i gam i lei a singlamteh nuntakna hong thuakpih, hong zawhpih Pasian ahi hi. Topa ahi hi. Singlamteh nuntaknate kei muhna ah i Khamgam ah Tonzang, Gimzang le tun ah kanmah ci Mualruante ah gualzawhna hong pia, a vanglian amah bek Pasian hihna hong lahna munte tunin khangthakte in ah hoihtakin a phawksiam ni. Singlamteh pen gal en ding a phungah velvel ni, kawikawi ni, angpom ni, gualzawhna lakhawm ni ci-in a kihanthawn hi hi. Tua manin eite in ah khat veivei singlamteh ahi damlohna khatpeuh kamsiat leisiat, supna baina khatpeuh i tuak khak ciangin ah Topa tungah khasiat nopna, lungkiatna, uplahnate i nei thei kha zel hi. Hih bangin a lungkham dahna i tuah ciangin ah eima ngaihsutna bek tawh khensat loin ah kei ngaihsutna sang Topa, nang ngaihsutna sang zaw, hoih zaw, kei nong itna sangin ah, ken nang kong itna sang, nong itna lian zaw, hoih zaw, pha zaw ci-in ah a deihna tu-in ah i telsiam ding i sam hi. A diakdiak in ah tu laitak Covid-19 i hong vikmangna hangin ah, a ko bangin ah i omna ciat ah maimawngin ah i om. Ahi hang hih leitung pianzia, gupkhiatna tangthu, pawlpi tangthu i et ciangin ah gal le sapi tampi tak kidawng hi. Galpi khatna nihnate kithuak hi. Pulnatnate zong kithuak ngei dan hi. Tua tengah a ompih tawntung Topa in tuni dong hong ompih hi ci-in ah lungkia loin ah Topa i muanzawh semsem nading, kei a ding hoih pente a hoih pen nong gelsakna hi ci-in ah tuni lungkim taka tulai i thuak gimnate hoih takin sansiamin i kihehnep theih ding zong thupi mahmah hi. Tua in ah Khristian picing nuntakna hi ci-in thei sa hang. Tuni Lai Siangtho nihna sungah Misiangtho Paul in Philippi khua thuzuite tungah, ka si a ka hing zongin kei a dingah phatmawhna bangmah om kei. Misiangtho Paul in ah amah si leh Topa tawh kimu ding, nuamsa ding ci ka ngaihsut ciang si nuam ing. Ahi zongin ah mi tampite Pasian gam sungah lut ding ka ngaihsut ciang thuzuite suahtak nading, picin nading hi leh leitungah a nungta nuam lai hi. Hih bang ngen uh. A nuntakna pen Topa Jesu Khrist. Misiangtho Paul in tamna eite a dingin ah ama lungsim bang i nuntak zawh nading, tulaitak i gim i thuak tawlnate, gilkial dangtaknate i thuakna in ah Topa i singlamteh i puakna hi a, tua teng khempeuh maitai takin i thuakna in Topa in Topa gualzawhna, singlamteh gualzawhna sungah kihelna hi ci hong theisak hi. Tua manin ah leitungah ka thuak gim gentheihna khempeuh i thaman in ah Khristu ahi hi a ci ngampa Topa tawh tuni in ah vangam bekah a lamen teh lo in ah leitungah hong nuntak hi, hong gualzawh hi, hong piang kian Topa i lam tuni a phawk siam lai ni. Tua manin ah tuni Lungdam Lai Siangtho sungah zingsang tung sun nikai le nitak lama lenggah lo kuante thaman a kibangin lo nei Topa in pia cih thu i za hi. Hih in ah bang hong theisak nuam ahi hiam cih leh Pasian gam sungah a masa a nunung cih deidanna om lo, a vekin ah a kibang. Pasian gam nopsakna hong pia nuam Topa ahi hi cih zong hoih takin phawk ni. Tua i pawlpi zong khat veivei pawlkhatte in ah kei silver jubilee, golden jubilee lakin cihte ah kisial ding hi lo in ah tua zah Topa hong nuntakpih ci-in ah tuni kisansiam ding zong a kitheisak hi hi. Tua manin Topa deihna bulpi in ah bang hiam cih nuntakna sungah a piansaksa mihing khempeuh amah tawh mangkhawm tawntung ding. Bangzah takin gilo salo, misia mipoi, mimawhnu mimawhpa i hi phial ta zongin ah kisikkikna lungsim takpi tawh amah a zuante guak suaksak lo, nolhkik ngei lo ahihna Topa in hong theisak. Tua manin ah Topa tawh a kikhaikhawm lungsim kikhel misuampa in a sih ma-in Topa zuan man ahih manin Topa nang tawh hong omkhawm a cih ciangin ah amah in ah Nai 5 pawl nitak nitum ma a kicial lenggah huan a lokuanpa tawh kibang hi. Thaman a dimin a cingtak a gensa hi. Tuni-in ah hih guta hoihpa, misuampa zong Khristian nuntakna etteh siam ni. Kisikkikna in Topa a hi nuntak tangtungna hi. Tua manin ah Topa Jesu in zong, Pa aw, hih hangin kei tawh ka kipelh zawh leh hong kipelhsak in. Ahi hangin keima deihna bang hi kei ta hen, nangma deihna bang hi ta hen, ci thu a nget mah bangin, tu laitak eite khempeuh zong Kawlgam, Vaigam, Kham le Zang, tuipi gal a omte khempeuh in zong tu laitak i thuak gimnate theihsiamin, Topa i lungsim sungah phawk tawntungin na deihna Topa, kan nisim laisim nuntakna hong theisak in, nangmah tawh hong nungta khawm nuam ing, ci-in ah zong thu ngen lai ding. Tua manin ah Topa deihna bang piang ta hen, cih kawmkawm in ah, Misiangtho Paul in, kei a nungta hi nawn lo, Jesu Khrist ka sungah nungta hi, a cih mah bangin ah, eite in zong Misiangtho Paul mah bangin ah i nuntak sungin ah ama lungsim le nuntak zia, a zia le a tongte i neih zawh nadingin ah hanciam ni. Topa hoihna phatnate tungah lungdam ko siamin ah, ama tawh an ne khawm, tui dawn khawm le a nungta khawm, a kalsuan khawm te i zawh nadingin tuni-in ah thu ngenin hanciam ciat ni. Tua manin thu i unau nu le pate, eite Khristian nuntakna i ki-et kik ciangin ah i kilawmna thel khat, neng khat, mal khat zong om lo napi-in, Topa in ama lenggah lo ah na a sem dingah hong sap manin, lungdam kipakin i nasepnate ah itna le cihtakna tawh sem ciat ni. Mihoih midikte thungetna in a vang ei a, Pasian mai-ah a namtui in tung hi. Tua ahih manin ei Pasian tanu tapate in thu i nget ciangin, ei a ding bek ngen nawn loin ah, midangte a ding, cina luna, meigong tagah, mizawng daipam, simmawh cilphihna a thuakte le a kinawl khinte a dingin, a diakdiakin mawhna sungah a om mite, hong muhdah hong langpangte a kikhel nading le Covid-19 natna a bei siang theih nadingin ah, i leitungah kilemna hong tun nading, i Kawlgam sung kipelnate nuamtak i man theih nading zong lungsim kikhatin, khut khat tawi, khe khat khai bangin ah thu ngenin mapang khawm ciat ni.